La pluie s'abattait comme une malédiction divine sur les ruelles pavées de Cadaqués, cette perle oubliée de la Costa Brava où les falaises se jettent dans la mer comme des amants désespérés. Léa, ma Léa, se tenait là, immobile sous l'averse, ses cheveux blonds collés à son visage pâle, murmurant ces mots qui m'ont transpercée: « Louise, je ne peux plus. Pas comme ça. » Et moi, trempée jusqu'aux os, le cœur en lambeaux, je l'ai vue s'éloigner vers la lumière jaunâtre d'une lanterne, laissant derrière elle l'odeur salée de notre amour noyé. C'était il y a 3 mois, mais chaque nuit, ce souvenir me hante comme un fantôme catalan. Léa et moi, nous nous étions rencontrés 5 ans plus tôt, dans l'effervescence d'un festival de cinéma à Barcelone. J'étais alors une documentariste fauchée, Louise Moreau, 32 ans, originaire de Paris mais exilée volontaire en Espagne pour fuir les convenances familiales qui étouffaient mon âme libre. Mes courts cheveux bruns, mes yeux verts perçants et mon accent français chantant m'avaient valu le surnom de « la Parisienne rebelle » parmi les artistes bohèmes de la Rambla. Léa, elle, était l'héritière en devenir, 28 ans, blonde aux boucles infinies, yeux bleus comme la Méditerranée en été, un sourire qui pouvait désarmer un taureau. Issue d'une lignée de vignerons catalans enrichis par le tourisme, elle gérait un petit domaine familial près de Figueres, où les vignes s'étendaient comme des promesses de vin rouge corsé. Notre amour avait éclaté comme une bouteille de cava débouchée trop vite, pétillant, imprévisible, enivrant. Les premières nuits, nous nous perdions dans les ruelles de Gracia, nos corps entrelacés sous les guirlandes de lumière, riant des regards curieux des passants. « Tu es ma révolution, Louise », me chuchotait-elle, ses lèvres effleurant ma nuque tandis que nous dansions au son d'un flamenco lointain. J'écrivais des scénarios pour elle, des histoires de femmes brisées qui se reconstruisaient, et elle, avec sa grâce naturelle, posait pour mes documentaires sur les artisanes locales. Nous vivions dans une masia restaurée, perchée sur une colline dominant la mer, où les oliviers centenaires veillaient sur nos matins paresseux. L'Espagne nous offrait cette liberté que la France m'avait refusée. Ici, nos baisers n'étaient pas des scandales, mais des hommages à la vie. Puis vint l'héritage. Le grand-père de Léa, un patriarche bourru nommé Don Emilio, s'éteignit un automne pluvieux, emportant avec lui les secrets d'une fortune bâtie sur des caves à vin et des investissements immobiliers le long de la côte. La nouvelle tomba comme un coup de tonnerre. Léa, la Benjamine, héritait de tout. Pas un centime pour ses frères aînés, ces machos catalans qui passaient leur journée à chasser le sanglier et à siroter du brandy dans des clubs privés. C'est pour elle, écrivait-il dans son testament lu d'une voix chevrotante par un notaire de Gérone. Parce qu'elle a le feu de la terre dans les veines, pas le plomb des traditions. Léa, abasourdie, serra ma main si fort que ses ongles s'enfoncèrent dans ma peau. Louise, c'est un cauchemar. Ils vont me haïr. Et ils haïrent. D'abord en silence, puis en rires étouffés lors des funérailles, où les cousins en costume sombre murmuraient « la petite lesbienne qui a ensorcelé le vieux ». Bientôt, les ragots enflèrent comme une marée montante. À Cadaqués, où Picasso avait peint ses nus et Dali ses rêves tordus, notre amour devint le sujet des soirées au bar Melindro. Regardez-la, la Française qui a mis le grappin sur l'héritière, ricanaient les pêcheurs autour d'un verre de muscat. Les frères de Léa, Ramon et Ravière, ne se gênèrent pas, ils m'accusèrent ouvertement de manipulation, de corruption morale, lors d'un dîner familial tendu, où les coutelles raclaient les assiettes comme des griffes. « Tu n'es qu'une aventurière, Louise », cracha Ramon, son visage rougeaud luisant sous les chandelles. Léa pleura cette nuit-là, blottie contre moi dans notre lit au drap de lin froissé. Ils ne comprennent pas, mon amour. C'est nous contre le monde. Mais le monde riposta. Les journaux locaux, ces torchons sensationnalistes de la Costa Brava, publièrent des articles voilés, l'héritage maudit, une union contre nature au cœur du scandale familial. Les invitations aux fêtes cessèrent, les vignobles voisins refusèrent de livrer leurs raisins. Léa, autrefois radieuse, se referma comme une huître. Elle passait des heures dans les caves, entourée de barriques sombres, à murmurer des prières à des saints catalans oubliés. Je ne veux pas perdre tout ça, Louise. Mais je ne veux pas te perdre non plus. Nos nuits d'amour se muèrent en veillées anxieuses, où ses doigts traçaient des cartes invisibles sur ma peau, comme pour ancrer notre lien face à la tempête. Un soir d'hiver, alors que le Mistral hurlait depuis les Pyrénées, elle rentra du domaine les yeux rougis. Ils exigent que je me marie, Louise. Pour légitimer l'héritage. Un homme respectable, disent-ils.
Quelqu'un comme Carlos, le fils du maire de Rose. Carlos, un blondinet bedonnant de 35 ans, héritier d'une chaîne d'hôtels, avec un sourire de requin et des mains trop soignées. Je sentis mon estomac se nouer. « Et toi ? Qu'est-ce que tu veux ?» demandai-je, la voix brisée. Elle s'effondra à mes pieds, ses boucles cascadant sur mes genoux. « Toi. Toujours toi. » Mais la pression. C'est étouffant. Les semaines suivantes furent un lent empoisonnement. Les rires se multiplièrent, au marché de Figueres, les commères gloussaient en me voyant choisir des tomates à la plage de Port de la Selva, des familles détournaient les yeux quand nous marchions main dans la main. Voleuse de fortune, lança un jour une vieille tante de Léa, assez fort pour que le vent le porte jusqu'à la mer. Je tins bon, filmant des portraits de femmes catalanes résilientes pour mon nouveau documentaire, Filles de la vigne, où Léa apparaissait en filigrane, une ombre bien aimée. Mais intérieurement, la doute s'insinuait, étais-je vraiment l'aventurière qu'il décrivait ? Ou pire, étais-je le boulet qui l'attirait vers le fond ? Léa commença à changer. Ses baisers devinrent furtifs, ses regards fuyants. Elle accepta un dîner avec Carlos, juste pour apaiser les choses, dit-elle. Je l'accompagnai, caché dans l'ombre d'un restaurant de Lloret de Mar, observant à travers la vitre embuée comment il lui touchait le bras, comment elle riait un rire forcé, mais un rire quand même. Cette nuit-là, nous fîmes l'amour avec une urgence désespérée, nos corps se heurtant comme des vagues contre les rochers. « Pardonne-moi » sanglota-t-elle après, son souffle chaud contre mon sein. « Je t'aime, Louise. Plus que tout. » Pourtant, les invitations affluaient pour elle seule, des galas à Barcelone, des dîners chez les notables. Et moi ? Reléguée aux marges, moquée dans les cafés où je sirotais un café noir amer. La Parisienne a eu ce qu'elle voulait, chuchotait-il. L'héritage n'était plus une bénédiction, mais une chaîne rouillée autour de nos chevilles. Léa s'éloignait, inexorablement, vers un horizon que je ne pouvais plus atteindre. Le printemps arriva comme un traître, drapant la Costa Brava de jasmin et de sel, masquant à peine la pourriture qui gangrenait notre idylle. Léa et moi, nous tentions de recoller les morceaux, des escapades à Tossa de Mar, où nous marchions pieds nus sur le sable, évoquant nos rêves d'un domaine viticole à nous, bio et ouvert aux amours interdites. Imagine, Louise, nos vignes, nos vins portant nos initiales entrelacées. Elle et elle, pour l'éternité, murmurait-elle, ses yeux bleus pétillants sous le soleil couchant. Je hochai la tête, feignant l'optimisme, mais mon cœur saignait à chaque appel manqué de sa part, à chaque message laconique, réunion avec l'avocat. Bisous. Carlos surgit dans nos vies comme un ouragan commercial. Il l'emmenait en yacht le long de la côte, visitant des propriétés potentielles pour consolider l'héritage. Je l'imaginais, ce requin en chemise Lacoste, vantant ses connexions à Bruxelles, promettant à Léa une stabilité que je ne pouvais offrir avec mes pellicules et mes idéaux. Elle rentrait tard, parfumée à l'eau de Cologne masculine et au regret. C'est rien, mon amour. Juste du business. Mais ses lèvres, autrefois avides des miennes, hésitaient désormais, comme si un voile invisible s'était interposé. Les rires, eux, ne cessaient pas. Lors d'une foire au vin à Gérone, où Léa présentait le millésime familial, je fus isolé dans un coin par les frères de Léa. Ravière, le plus jeune, un avocat aux manières onctueuses, me glissa un chèque plié dans la main, prends ça et disparaît, française. Laisse-la tranquille. Je le déchirai sous ses yeux écarquillés, sentant la fureur monter comme une marée noire. Votre sœur n'est pas un trophée à marier. Elle est une femme libre. Les murmures s'amplifièrent, des vers tintèrent nerveusement. Léa, alertée, traversa la foule, son élégante robe noire fendant l'air comme une lame. Elle me prit la main, la serra fort, et pour un instant, le monde se tut. Mais plus tard, dans la voiture qui nous ramenait à la Masia, elle fondit en larmes. Pourquoi ils ne peuvent pas nous laisser en paix ? La trahison s'insinua subtilement, comme le venin d'une vipère cachée dans les vignes. Un matin, je trouvai une bague dans sa table de nuit, un solitaire étincelant, trop grand pour être un simple bijou. C'est un cadeau de famille, balbutia-t-elle, rougissante. Mais ses yeux trahissaient le mensonge. Carlos avait demandé sa main, lors d'un dîner aux chandelles à Sitges, et elle n'avait pas dit non. Pas encore.
C'est pour calmer les choses, Louise. Un délai. Juste le temps de négocier avec les notaires. Je la crus, ou voulus la croire, parce que l'alternative la perdre était un abîme trop vaste. Nos disputes éclatèrent comme des orages estivaux. Tu me sacrifies pour de l'argent, hurlai-je un soir, projetant un vase contre le mur de pierre, les éclats de porcelaine mimant mon cœur brisé. Elle riposta, les joues en feu, et toi, tu vis dans un rêve. Ce domaine, c'est mon sang, mon histoire. Sans ça, je suis rien. Nous nous effondrâmes, enlacés sur le sol froid, nos sanglots se mêlant au chant des cigales. L'amour, ce feu sacré, vacillait, menacé par les ombres du passé catalan, ces traditions patriarcales où les femmes étaient des biens à marier, des vignes à vendanger pour le bien du clan. Je me plongeais dans mon travail pour survivre. Fille de la vigne prenait forme, des entretiens avec des vigneronnes locales, ces guerrières silencieuses qui avaient hérité de parcelles maudites et les avaient transformées en empire. L'une d'elles, Maria, une veuve de 60 ans aux mains calleuses, me confia, « L'amour vrai, petite, c'est comme le vin, il fermente dans l'adversité. Mais si tu le laisses aigrir, il tourne au vinaigre. » Ces mots me hantèrent tandis que je filmais Léa en secret, capturant sa silhouette gracile parmi les rangs de cèpes, un verre à la main, toast à un avenir incertain. Puis vint l'annonce officielle, les fiançailles. Un communiqué dans l'Avant-Gardia, avec une photo d'eux deux, souriant sur le pont d'un yacht, la mer turquoise en toile de fond. Léa Torres, héritière du domaine Emilio, fiancée à Carlos Vidal, promoteur visionnaire. Mon téléphone explosa de messages, des collègues parisiens choqués, des amies barcelonaises compatissantes. Mais les rires? Ils culminèrent. À Cadaqués, le bar Melindro déborda de toast moqueurs, à la parisienne et conduite. Qu'elle rentre chez les fromages. Je m'y rendis un soir, ivre de rage et de vermouth, et affrontai Ramon, tu as gagné, cousin. Mais souviens-toi, les vignes pourrissent si on les force à produire du vin fade. Il rit, un éclat gras, mais ses yeux trahissaient une peur ancienne, celle de voir Léa s'émanciper vraiment. Léa, elle, sombra dans une mélancolie française, lisant Proust dans notre lit pendant que je dormais sur le canapé. C'est une mascarade, Louise. Le mariage sera platonique. Pour l'héritage. Platonique? Le mot me brûlait comme de l'acide. Nos étreintes se raréfièrent, devenant des adieux déguisés en tendresse. Pourtant, par intermittence, l'étincelle jaillissait, une nuit, sous les étoiles de la terrasse, elle me fit l'amour avec une ferveur oubliée, ses murmures en catalan, testimo, amor me ramenant à nos débuts. Ne m'abandonne pas, implorai-je, mes ongles dans son dos. Jamais, promit-elle. Mais les promesses sont des bulles de savon en Espagne, belles, éphémères. Les préparatifs du mariage s'accélérèrent, un tourbillon de tulle et de traiteurs. La cérémonie serait à la basilique de Gérone, suivie d'une réception au domaine, transformée en palais de cristal et de lumière. Léa m'implora d'être sa demoiselle d'honneur, pour que tu sois près de moi. J'acceptai, masochiste, imaginant ce rôle comme une sentinelle à mon propre bûcher. Les essayages de robes devinrent des rituels torturés, elle en blanc immaculé, moi en bleu nuit, nos reflets côte à côte dans les miroirs, fantômes d'un amour volé. Au milieu de ce chaos, un espoir fragile émergea. Maria, ma vigneronne muse, m'invita à une veillée de femmes à Empuria Brava, un cercle de sororité autour d'un feu de camp, où l'on partageait vin et secrets. Parle-lui, Louise. Avant qu'il ne soit trop tard. La terre écoute les cœurs brisés. Inspiré, je préparai une lettre, des pages manuscrites, évoquant nos rires à Barcelone, nos peurs partagées, notre futur rêvé. Je la glissai sous son oreiller un matin, avant de partir filmer. Mais le destin, ce farceur catalan, en décida autrement. Ce soir-là, rentrant tôt, je trouvai la Masia vide. Un mot sur la table, je pars chez Carlos. Besoin de réfléchir. Pardon. Le monde s'effondra. Je courus sous la lune, pieds nus sur les chemins de vigne, hurlant son nom dans le vent. Les rires du village semblaient me poursuivre, un cœur infernal. J'étais seule, ridiculisée, brisée. Pourtant, au fond de moi, une braise couvait. L'amour, vrai, ne s'éteint pas si facilement. Il explose. L'été catalan s'embrasa,
un soleil impitoyable calcinant les vignes et les âmes. Les 2 mois suivant l'abandon de Léa furent un purgatoire de solitude. Je vivais recluse dans la Masia, entourée des échos de nos rires fantômes, filmant des plans muets de la mer pour anesthésier la douleur. Les appels de Paris affluaient. Ma sœur, inquiète, me suppliait de rentrer. Louise, l'Espagne t'a volé le cœur. Reviens, on t'attend. Mais comment fuir quand le cœur est ancré dans le sol, comme ces racines profondes qui défient la sécheresse? Les rires, désormais, étaient des murmures triomphants. Au marché de roses, on me jetait des regards obliques, des sourires en coin. La fiancée du vent est repartie bredouille. Carlos paradait avec Léa à son bras lors d'événements mondains, des photos d'eux dans elle paix, elle radieuse en robe de soirée, lui possessif. Chaque image était un coup de poignard. Pourtant, je refusais de plier. Je terminais fille de la vigne, projetant des extraits lors d'une avant-première à Figueres. La salle, bondée de locals, applaudit. Maria, en première ligne, essuya une larme. C'est pour elle, n'est-ce pas, murmura-t-elle après. Je hochai la tête, muette. Léa m'écrivait sporadiquement, des messages laconiques, ça va? Ou pense à toi? Je répondais par des silences, ou des poèmes en français qu'elle ne comprenait pas pleinement. La lettre que j'avais laissée? Elle ne l'évoqua jamais. La trahison, cette vipère, avait planté ses crocs, elle s'était installée chez Carlos, dans une villa clinquante à l'oreille, préparant le grand jour. Les invitations fleurirent pour le mariage, bien sûr, mais aussi pour moi, une politesse cruelle, demoiselle d'honneur, ne manquait pas. J'acceptai, mue par un masochisme romantique, ou peut-être par l'espoir fou qu'un miracle survienne. Les répétitions furent une torture exquise. À la basilique de Gérone, sous les voûtes gothiques qui exhalaient l'encens et les siècles, Léa répétait son entrée au bras de son père, un veuf austère aux moustaches grisonnantes. Moi, en queue de peloton, portant un bouquet de lys ironie cruelle, fleur de pureté. Nos regards se croisaient, fugaces, les siens, implorants, les miens, accusateurs. Une fois, dans les coulisses, elle me glissa, Louise, c'est plus compliqué que prévu. Sa main effleura la mienne, un frisson électrique. Compliqué? Tu m'as trahi pour des murs et du vin, sifflai-je. Elle pâlit, mais Carlos surgit, radieux, l'entraînant vers une limousine. Le conflit culmina une semaine avant le jour J. J'appris par Maria qui avait ses oreilles dans tous les vignobles que les frères de Léa contestaient l'héritage au tribunal, arguant d'une influence indue de ma part. Une audience secrète à Barcelone, où des témoins défilaient pour me dépeindre en sorcière parisienne. Furieuse, je m'y rendis incognito, caché dans le fond de la salle aux lambris sombres. Ramon testifia, elle a perverti ma sœur, l'éloignant de ses devoirs familiaux. Léa, appelée à la barre, balbutia, Louiset. Une amie. Amie. Le mot me gifla. Je quittai la salle en trombe, fonçant vers la Masia sous une averse torrentielle. Ce soir-là, ivre de quéresse et de rage, je composai un appel anonyme à Carlos, demande-lui pourquoi elle garde ma lettre sous son matelas. Vengeance mesquine? Peut-être. Mais le lendemain, il la confronta, et le chaos s'ensuivit. Elle m'appela, voix brisée, pourquoi, Louise? Tu as tout gâché. Tout gâché? Je hurlai dans le combiné, c'est toi qui as tout explosé en acceptant sa bague. Silence, puis ses sanglots, je suis perdu. L'héritage, la famille, toi. C'est trop. Pour la première fois, j'entendis la vérité, la peur, viscérale, d'une femme piégée entre tradition et désir. Les jours suivants furent un tourbillon émotionnel. Elle annula une répétition, prétextant une grippe, Carlos, furieux, la bombarda de messages que j'imaginais venimeux. Moi, je me réfugiai chez Maria, dans sa ferme aux murs blanchis, où les chèvres bêlaient des sérénades nocturnes. Laisse-la choisir, petite. L'amour forcé est un poison lent. Inspiré, je lui envoyai un collier, un pendentif en argent gravé elle et elle, avec une note, reviens à nous, ou perds-nous pour toujours. Le mariage approchait, une machine infernale. La réception au domaine serait grandiose, tente de soie, orchestre de sardanes, feux d'artifice illuminant les vignes. Les invités affluaient, notables de Madrid, cousins d'Andalousie, même un député européen.
Les rires? Ils atteignaient l'apogée, toasta, la fin d'une folie passagère. Je, en bleu nuit, répétais mon rôle dans le miroir, me sentant comme une ombre shakespearienne. La veille, un orage éclata, digne des drames de Racine. Léa m'appela à minuit, voix chevrotante, viens au domaine. Seul. Mon cœur bondit. Sous la pluie battante, je roulais à travers les collines sombres, phares perçant la nuit comme des lames. Elle m'attendait dans la cave principale, entourée de barriques centenaires, une lanterne jetant des ombres dansantes sur son visage pâle. Louise, murmura-t-elle, s'effondrant dans mes bras. Nos lèvres se trouvèrent, affamées, un baiser salé de larmes et de regrets. J'ai menti. À eux, à moi. C'est toi, toujours toi. Mais alors que nos corps s'enflammaient, un bruit, la porte s'ouvrit à la volée. Carlos, trempé, yeux fous de jalousie. Traîné, rugit-il, se jetant sur moi. La bagarre fut brève, chaotique, je le repoussai, griffant son visage, Léa hurla, nous séparant. C'est fini, Carlos. Fini. Il partit en claquant la porte, jurant vengeance. Nous restâmes là, pantelantes, enlacées parmi les fûts. Demain, je dis non. Pour nous, promit elle. L'aube se leva, rosée sur les vignes, porteuse d'espoir fragile. Mais l'Espagne, terre de passion, ne pardonne pas les revirements. Le jour du mariage arriva, un ciel azur moqueur. La basilique de Gérone se dressait comme un géant de pierre, ses cloches sonnant un glas joyeux pour une union maudite. Les invités emplissaient les travées, 200 âmes en costume pastel, murmures et parfums capiteux flottant dans l'air chargé d'encens. Je, en bleu nuit, bouquet tremblant, marchais en tête du cortège, sentant les regards comme des aiguilles. Léa, divine en blanc, au bras de son père, avançait avec une grâce funèbre, ses yeux bleus cherchant les miens dans la foule. Un sourire complice, fugace, notre secret, notre rébellion. La cérémonie débuta sous les vitraux iridescents, un prêtre bedonnant psalmodiant des vœux d'éternité. Carlos, en queue de pied impeccable, rayonnait de triomphe, ignorant la tempête qui couvait. Puis vint le moment, Léa Torres, acceptez-vous Carlos Vidal comme époux? Silence. Un silence si profond que les pigeons sur les toits semblèrent retenir leur souffle. Elle leva les yeux vers moi, une larme perlant. Non. Un murmure, puis un grondement. Je ne peux pas. Parce que j'aime une autre. Louise Moreau. Le chaos explosa, cris, chaises renversées, son père blêmissant. Carlos, visage tordu, hurla, espèce de lesbienne ingrate. L'héritage est à moi maintenant. La basilique devint un pandémonium, invités fuyant vers les sorties, flash de photographes comme des éclairs. Je gravis l'autel en 3 enjambées, prenant sa main. Viens, dis-je simplement. Nous courûmes, robes volant, vers la lumière du jour, laissant derrière nous les lambeaux d'une farce sociale. Dehors, la presse assiégeait, micro tendu, questions hurlées. Mais nous rions, hystériques, libres enfin. La réception au domaine fut l'apothéose. Au lieu de toasts nuptiaux, ce fut un tribunal improvisé, les frères de Léa, furieux, brandirent des papiers de contestation, Carlos, ivre de rage, menaça de poursuite pour diffamation. Mais Léa, transformée, se dressa sur la terrasse surplombant les vignes, micro en main, cet héritage n'est pas une chaîne. C'est un legs pour la liberté. Et je le partage avec celle que j'aime. Louise et moi gérons le domaine ensemble pour des vins d'amour vrais, pas de convention morte. Applaudissements épars, puis tonnerre, Maria et ses vignerons acclamaient, même quelques cousins, émus, se joignirent. Les feux d'artifice éclatèrent, illuminant le ciel comme une explosion de joie. Les suites furent un ouragan judiciaire et médiatique. Les journaux titrèrent « Le mariage explosé de la côte, amour triomphant ou scandale catalan ». Carlos intenta un procès, mais les preuves mal-être, nos films démontrèrent l'absence de manipulation. Les frères reculèrent, contraints par l'opinion publique, soudainement sensible aux droits des femmes. Léa et moi, nous retranchâmes dans la Masia, fortifiant nos défenses d'amour, nuit passionnée sous les étoiles, jour à tailler les vignes main dans la main. L'héritage, purifié, devint notre terre promise. Nous lançâmes une cuvée spéciale, l'amour interdit,
un rouge audacieux aux notes de figue et de sel, étiqueté d'un dessin de deux femmes enlacées par un artiste local. Les commandes affluèrent, de Paris à New York, notre histoire inspira des documentaires ironie, le mien fut primé à Cannes. Les rires? Ils se muèrent en respect réticent, puis en admiration. Même Ramon, lors d'une vendange, leva son verre, à vous deux, les folles. Vous avez sauvé les vignes. Un an plus tard, sous un olivier centenaire, nous échangeâmes des vœux discrets, anneaux d'argent gravés elle et elle, témoins, Maria et la mère. Pas de basilic, juste nous, le vent salé et l'écho de nos cœurs. L'Espagne, cette terre de contraste, nous avait forgés, du feu de la trahison naquit une flamme éternelle. Aujourd'hui, à Cadaqués, quand la pluie tombe, je me souviens de ce départ sous l'averse. Mais maintenant, c'est avec Léa que nous dansons, trempée et rieuse. L'amour, en fin de compte, n'explose pas pour détruire, il explose pour renaître.